Selamat sore kawan-kawan. Kita nyangkong di pohon beringin di sini. Tadi ada ratusan punai yang datang. Baru datang soalnya dari rumah ke sini sekitar 2 jam baru nyampai. Kita udah ngesut pas datang tadi ada satu ini punai. Ntar kita sangkong lagi ya. Gimana keseruannya tetap tonton ya. Oke. Tumpis op. Halo, timaku. Kita cari posisi. Tongkat umat. Oke, satu. Tangkurarat nih, tanggar ulu nih. Deket. Dalam. Ini lah nih, ketik nih.
nembak punai satu. Lumayan lah poin punai kita ada 2 poin sudah punai. Kita masih nunggu ini. Ini sekarang sudah pukul 4.20. Mungkin sampai jam 5 kita coba tes capung di sini. Mau apa ini? Punai. Aru. Oke. Maaf ya kawan, untuk burung yang kecilnya nggak saya bikin videonya. Saya cuma bikin video untuk nembak burung punai. Itu ada satu tadi saya shoot. Ini tiba iri, tiba muka hanyung kali. Tiba muka hanyung udah ya. Tiba iri, muka iri, nembak kawi aja. Hanya iri, tiba irinya. Itu masih dicari satu dari bulannya jatuh tapi belum dapat. Oke, makasih sudah nonton ya. Untuk perbualan kita hari ini kita akhiri dulu. Kita ada poin tadi, ada punai 2, ada banyak burung yang kecilnya. Ntar kita video ini burungnya. Oke, makasih sudah nonton. Salam satu ras. Monggo. Nah, ini dapat kita 2 untuk punainya 2. Burung kecil masih ada di sama temanku tadi. Oke, makasih. Nah, poin kita ada 3.